आज का हमारा टॉपिक है कैवर्नस साइनस। पर कैवर्नस साइनस स्टार्ट करने से पहले वी हैव टू डिस्कस द ड्यूरल वेनस साइनस। लेट्स डिस्कस अबाउट द ड्यूरल वेनस साइनस। We know that brain is covered by the three layer of the meninges. We know that this is the brain, and this brain covered by the pie matter. This is a pie matter which line the inner surface of the brain, and middle arachnoid matter. This is a arachnoid matter, and outermost is a dura matter which line the interior of the cranial cavity. This is a cranial cavity, and this dura matter line the interior of the cranial cavity. We can see that in the figure. In the coronal section of the brain, there is also the cranial cavity or cranium and brain. पर यहाँ हम ना all three layer meninges को डिस्कस नहीं करेंगे. We have discussed only the dura matter. जो dura matter होता है ना, क्या होता है, 2 layers में split होता है. Outermost layer, industrial layer, which runs along the cranium or cranial cavity. We can see that this is the industrial layer which runs along the cranium or cranial cavity. Okay, and this is a meningeal layer which runs along the meninges of the brain. We can see that this is the meningeal layer which runs along the meninges of the brain, and at a point it invaginated. At a point it invaginated, and again it runs along the meninges of the brain. So एक तरह का स्पेस में होता है. आप देख रहे हैं बिटवीन द इंडस्ट्रियल लेयर एंड मेनिंजियल लेयर ऑफ द डूरा मैटर एक तरह का स्पेस फॉर्म हो रहा है, और इसी स्पेस को क्या कहते हैं, हम क्या कहते हैं, ड्यूरल वेनस साइनसेस. सो हम लिख सकते हैं व्हाट इज स्पेस फॉर्म बिटवीन द इंडस्ट्रियल and meningeal layer of dura matter, dural venous sinuses. This is dural venous sinuses. Okay, सेम बात यहीं पे मैंने मेंशन किया है. द इंडस्ट्रियल लेयर एंड meningeal layer both are the layer of the dura matter. Okay, thus we can say that a space present between the two layers of the dura matter called dural venous sinuses. Simple. A space that present between the two layers of the dura matter is known as the dural venous sinuses. And there is total 23 dural venous sinuses. Total 23 dural venous sinuses. And among 23, there are 8 pairs or 7 unpaired. 8 pairs mean 16 and 7 unpaired, total 23 dural venous sinuses. Then what are the pair or what are unpaired dural venous sinuses? Let's discuss the paired dural venous sinuses. First is transverse sinuses. We see that transverse sinuses and the sigmoid sinus and cavernous sinus, which is the most important sinus we have to discuss in the previous lecture, and superior pectoral sinus, inferior pectoral sinus, spinoparietal sinus, petrosquamous sinus, and middle meningeal sinus. This is paired dural venous sinuses. Okay, and unpaired. In unpaired dural sinuses, there is 7. What are they? First, superior sagittal sinus. Superior sagittal sinus, and inferior sagittal sinus. Okay, then straight sinus and occipital sinus and anterior intercavernous sinus, posterior intercavernous sinus, and basilar venous plexus. They are the total 23 dural venous sinus present. Among them, cavernous sinus is very important for university examinations. Most common asked questions in university board examinations. Then cavernous sinus.
This is our cavernous sinus, which is a pair sinus. We know that. Okay, this is a pair dural venous sinuses. अब बात आता है ये कहाँ पे लोकेट होता है, तो जो एस्पिनॉइड बोन है ना, ये दोनों देख रहे हो ना, दिस इज एस्पिनॉइड बोन, मतलब हम कह सकते हैं दिस कैवर्नस साइनस इज लोकेटेड ऑन द आइदर साइड ऑफ द बॉडी ऑफ द स्पिनॉइड बोन, है ना, हम कह सकते हैं आइदर साइड ऑफ द बॉडी ऑफ द स्पिनॉइड बोन. ओके, देन और स्पिनॉइड बोन के जो बीच बीच में खाली स्पेस होता है ना, उसको क्या कहते हैं हम, स्पिनॉइडल एयर साइनसेस, स्पिनॉइडल एयर साइनसेस, एंड दिस इज स्ट्रक्चर कॉल्ड स्पिनॉइड बोन. ओके, okay, then this is structure called sphenoid bone. I hope you can understand. And in previous lecture we can see that in previous lecture you can see that this is a cranium, also the cranium in coronal section of the brain, and cranium industrial layer and meningeal layer, and between the space formed between this industrial layer and meningeal layer called dural venous sinuses. Same things happen, the same things but in detailed form. This is cranial cavity. Okay, and this is the meningeal layer of the dura-mater. Ron's meningeal layer of the dura-mater that includes the structure called hypophysis cerebri. You know that hypophysis cerebri is a most other name of the pituitary gland. Okay, and this is a industrial layer of the dura-mater. This is meningeal layer of the dura-mater, meningeal layer, and this is a industrial layer of the dura-mater. Okay, and between the industrial and meningeal layer there is space called dural venous sinus. मतलब दिस स्ट्रक्चर जो हम देख रहे हैं ना, ये स्ट्रक्चर इसी को कहते हैं कैवर्नस साइनस. ओके, एंड जो कैवर्नस साइनस होता है ना, उसका लैटरल वॉल होता है और मीडियल वॉल होता है और रूफ होता है और फ्लोर होता है. क्या क्या होता है, लैटरल वॉल, मीडियल वॉल, रूफ और फ्लोर होता है ना. अब जो MCQ होता है ना, मोस्ट ऑफ द कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या एक क्वेश्चन रख देता है, व्हाट आर द स्ट्रक्चर पास थ्रू द इनसाइड ऑफ द कैवर्नस साइनस. दिस इज inside of the cavernous sinus, and what are the structure pass through the lateral wall of the cavernous sinus, and what are the structure present on the roof of the cavernous sinus and the floor of the cavernous sinus. Let's discuss on the lateral wall. On the lateral wall of the cavernous sinus we can see that third, fourth and fifth cranial nerve. There is a twist. In the fifth cranial nerve is a cranial nerve has three branches. First branch is maxillary, first branch is ophthalmic, and second is maxillary, and third is mandibular. And the lateral wall of the cavernous sinus, only first branch of the fifth cranial nerve means trigeminal nerve pass through the lateral wall of the cavernous sinus. Only first means ophthalmic. So this is the third cranial nerve, this is the fourth cranial nerve, and this is the fifth cranial nerve, trigeminal nerve, first branch of trigeminal nerve. And we have question that, sir, there is many book written, there is also second branch of the trigeminal nerve pass through the lateral wall of the cavernous sinus. Let me clear. In the new editions of the Gray's Anatomy, there is no mention that second branch of the fifth cranial nerve pass through the lateral wall of the cavernous sinus. In upgrade version of the Gray's Anatomy, only first branch of the trigeminal nerve pass through the lateral wall of the cavernous sinus. Okay, this is lateral wall, and inside the cavernous sinus there is also two structures are passed. Important, this is the most important structure. This is a red in color called internal cataract. Okay, and this yellow in color called sixth cranial nerve, which is the abducens nerves. This structure called sixth cranial nerve called abducent nerves. Okay, this is abducent nerve which pass through the inside of the cavernous sinus, and this is the full all detail of the cavernous sinus. And in written form, same things I explain
in this concept is similar to that in written form. There, water structure pass through the lateral wall of the cavernous sinus. Okay, third canal, suppose fourth canal, and the fifth canal, first branches of the fifth canal. That's it, ophthalmic branch of the trigeminal nerve. Okay, ophthalmic branch of the trigeminal nerve. Then water structure passing through the inside of the cavernous sinus, internal carotid artery, abducens nerves. I mentioned here internal carotid artery and abducens nerve. And in the MCQ questions, sometimes asked in the competing examinations, internal carotid artery. Here, this internal carotid artery. Internal carotid artery enter into cranium through the foramen. What type of foramen? This is foramen lastrum. This is a foramen lastrum. Important MCQ questions. This internal carotid artery enter into the cranium through the foramen. What foramen? Foramen lastrum. MCQ question. Ask MCQ question in competing examinations. And after we have discussed the cavernous sinus is a sinus that receive the blood, and after receiving the blood they drains into blood. Then what are the structure from this cavernous sinus receive the blood? The three structure from the cavernous sinus receive the blood. First is brain and meninges, brain and orbit. Sorry, this is my mistake. Orbit, brain, meninges and orbit. मीन्स कैवरनस साइनस होता है ना, ये ब्रेन से भी ब्लड लेता है और मेनिंजेस से भी ब्लड लेता है, और ऑर्बिट होता है ना, जो आँख का ऑर्बिट होता है उससे भी क्या लेता है? ब्लड लेता है. तो कैसे ब्लड लेता है? अब कोई वेन तो होगा ना लेने के लिए. तो क्या वेन होता है? इन्फीरियर सेरिब्रल वेन. ब्रेन से ब्लड लेता है. किससे? इन्फीरियर सेरिब्रल वेन एंड सुपरफिशियल middle cerebral vein, two vein, and in from the meninges spinoparietal sinuses and middle meningeal sinuses, and from the orbit three vein where cavernous sinus receive the blood: superior ophthalmic vein, inferior ophthalmic vein. Orbit means eyes. From the eyes, ophthalmic. You can relate in such a way. Orbit, superior ophthalmic vein and inferior ophthalmic vein and central veins retina. And sometimes, not every time, you sometimes receive the blood, cavernous sinus blood from the central veins retina from the orbit. Sometimes, not very important. Then, and अब बात आता है, अब ब्लड सिर्फ आप तो कैवरनस साइनस ब्लड रिसीव किया कहाँ से? ऑर्बिट से रिसीव किया, मेनिंजेस से रिसीव किया, ब्रेन से रिसीव किया, है ना. और ये ड्रेन्स कहाँ करता है? तो ये ड्रेन्स करता है, मतलब कैवरनस साइनस ब्लड रिसीव करा कहाँ से? ऑर्बिट से, मेनिंजेस से और ब्रेन से. और ड्रेन्स कहाँ करता है? ये ड्रेन्स करता है सुपेरियर पेक्टोरसल साइनस, इन्फीरियर पेक्टोरसल साइनस, सुपेरियर. There is no doubt inferior petrol sinus, but there is superior ophthalmic vein. I also mentioned here superior ophthalmic vein is a receive the blood, but there is also superior ophthalmic vein drains the blood. मतलब क्या करता है? ये ब्लड रिसीव भी करता है और ब्लड कैवरनस साइनस से ड्रेन्स भी करता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? इमिसरी वेन. दैट्स वाई सुपेरियर ऑप्थैल्मिक वेन इज कॉल्ड एमिसरी वेन. क्यों? सिंपल, क्योंकि एक कैवरनस साइनस से ब्लड रिसीव भी करता है फ्रॉम द ऑर्बिट, और एक कैवरनस साइनस से ब्लड ड्रेन्स भी करता है, इसलिए क्या इसको क्या कहते हैं? एमिसरी वेन. सुपेरियर ऑप्थैल्मिक वेन drains cavernous sinus receive blood from the orbit, meninges, brain, and drains into the superior pectoral sinuses, inferior pectoral sinuses, and superior ophthalmic vein. And the last topic is, we have to understand that this is very important. This topic. There is 23 dual vena sinuses. I have to discuss only some which is important to us. Superior sagittal sinuses, and inferior sagittal sinuses. These both sinus joined together by straight sinus.
superior cytal sinuses, inferior cytal sinus joined together by straight sinus, and this straight sinus after joined to form a transverse sinus, मतलब leads this straight sinus after leads into the transverse sinus, and this transverse sinus leads into the sigmoid sinus, and this sigmoid sinus after joined with the inferior pectoral sinus. We can see that superior cytal sinus, inferior cytal sinus, and both joined together by straight sinus, both joined together by straight sinus. Straight sinus from the this straight sinus open into the or leads into the transverse sinus. This is a transverse sinus, and this transverse sinus leads into the कहाँ पे होता है sigmoid sinus. और sigmoid sinus ना inferior pectoral sinus से जुड़ता है, यहाँ पे जुड़ रहा है, देखो inferior pectoral sinus यहाँ से आ रहा है और sigmoid sinus यहाँ से आ रहा है, और दोनों जुड़ के क्या बनाता है इंटरनल जुगुलर वेन. जितना भी साइनस है ना वो कहाँ जाके लीड होता है, ओपन होता है इंटरनल जुगुलर वेन. ठीक है. अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है एमसीक्यू में, क्या पूछा जाता है, मतलब जो सिग्मोइड साइनस होता है ना और इंफेरियर पेक्टोरल साइनस होता है, मतलब वो दोनों मिलकर क्या बनाता है इंटरनल जुगुलर वेन. और क्वेश्चन ऐसे भी आता है इंटरनल जुगुलर वेन फॉर्म फ्रॉम द sigmoid sinus or inferior pectoral sinus, and this sigmoid sinus, inferior pectoral sinus, it cranium से जो मतलब cranium होता है ना उससे बाहर जाता है, किससे जुगुलर फोरामिन से, और ये जुगुलर फोरामिन से ना cranium भी पास होता है 9th, 10th and 11th cranium. इससे क्या हुआ, सिग्मोइड साइनस इंफीरियर पेक्टोरल साइनस कैनम से बाहर आया और जुगुलर फोरामिन से क्या भी जाता है 9, 10, 11 कैनम, और दोनों मिलकर क्या बनाता है इंटरनल जुगुलर वेन. और मैंने यही क्वेश्चन लिखा है यहाँ पर, हाउ इंटरनल जुगुलर फॉर्म बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ सिग्मोइड साइनस एंड इंफीरियर पेक्टोरल साइनस. आज का हमारा टॉपिक खत्म.